rammi kan rian a si. Teinak lam kawl in teinak kan hmuh hlan Chin miphun hruang bang dir hna usih. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vauruang phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vauruang phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Teinak ke thlang hruk in vankam nih sen himhiam cang kan tum rau lo tling ai sehlaw Deikil i vaimi kan ram nuam ah partlan va bang lawm in len lai hnga hlang in ni thla lawng kan rel zingnu aw lairel tuan lo kan ti. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Kan ram khennak dingah kan miphun hawi hna nih cun an nun nak tiang zong an pek cang. An hmaban ṭuantu ah sawm kan si vuivai ding kan si lo. Hawi dawtnak thisen nih a kil cia ah a leng ding nang le keimah kan si. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Si, siseh. Hi hika ah caan sau nawn vaurawng voi kan van i din ta. Caan sau nawn zarh hnih thum kan ti lai cu ti. Zarh hnih thum hrawng kan van i din ta. A ruang tampi ruangah a si. Asinain tlangau cu kan van na din ta na tein zei ah a chunglei in kan rianṭuannak kha pakhat hmanh ai din hlei lo timi te kha hika mipi nih sinah donnak canai ah ka van chim duh i vaurawng thazaang kan pe zungzaltu zei ruang dah vaurawng nan i din, zei ruang ah dah a si, pakhat khat hna cang sawl ma tiah ka kip in kan miphun le kan ram a dawtu pawl nih a rak kan halmi nan um len. Cu rualrual in vaurawng an i din cang tiah a thanuam ngaimi zong kha rak um ve zong ka si. Minung cu i lawh cio si lo i ti. Thanuam ngaimi zong kan rak um ve ko. Zeikhom si ah kannih vaurawng hi nan theih bangin kan Chin miphun huap bak in a hramthawk tein a cawlcangmi kan si tikah lei ah tlangau fundraising deuh in tlangau i karhlangmi kan si i a ningcang lo pi i au thlor i au awk zong kha a ṭhat ve lo caah khan zei thil kan tuah zongah khan a ningcang deuh te kha thil um ti a um caah khan phun tampi van zoh chih in zeikhom si ah van i din ta duak kho hna usih law tiah caan zeimawzat kha kan van na din ta kan van i din ta tu kha si i si hika tuzan ah kan khual lian ka Salai Bawi Kung Chinland Council lei in van vice chairman nih van kan telpi na cungah kan lawm tuk Pu Bawi Kung. Tuzan hi kan hawile zong nih van chim te lai i CDF Mara lei lei ah cawlcanghnak le khika lei sining kha hika ah Pu Bawi Kung zong nih tuzan ah a van kan ruah te lai i khika lei dirkamh an hau. Hika lei caah tlangau tuzan hin ot ko hna usih tiah kan ti i khakha tuzan hi kan van na otnak kha si i vei ah a hmasa ah van sawm ta ning ning law Pu Bawi Kung kan van sawm hlan ah Pu Van seh ka van na sawm ta Pu Van kha nai kha US lei hna zong ah khan na hong tlawng rua cun Vaurawng he pehtlai in vei ah caan sau nawn kan van i dinh tikah mipi sin zong ah thil sining tete van chim van rel ding cun le van sawm ṭhannak ding kong zong siseh nangmah thinlung um bia minute panga nak tam lo minute panga nak tam lo sela ka ti kha nangmah caan ka van pek ta la aw. Hello siseh upa vo na van ka hoih la kai lawm. Si vavrong cu sau nawn te thla hnih chung a cawl lo bantuk kan si. In tlangaunak in kan lang lo nain kan rianṭuannak ai din lo. Kan midam lo caah siseh, zeidang zeidang kan ralkap hna caah siseh kan i din hlei lo timi kha ka van langhter ta. Sisehlaw, kan bia ah kan rak chim lengmang mi dothlennak a dih hlan a thiam si lo kan rak timi kha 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 si. Tutan ah zeimawzat kan i dinhnak a ruang kha kan hawile nih tampi nih an chim. The Chinland Post zong nih khan a van chim i zapi kan i fiang lai tiah kan ruahchan. Cun nihin ni ah kan mipi hna dothlennak a ruat ti lomi tam ngai kan si cang tiin kan hmuh. Cucu kan palh lai ka zum lo. Cucaah cun nihin ni kan dothlennak hi tluk i a sur salai kan um cuahmah lio i kan philh sual a si ahcun cucu kan miphun a dihnak si ko. Zahan zan ka ruahmi cu ralhrang uknak nih hin hong kan tei tak ram kan nei ti lo ka ti. Ka van ruah ṭhanmi cu ram cu kan nei ko, Chin ram cu kan ram a si ko ti khi ka hei ruat ṭhan nain a rampi lawng khi va um selaw zeidah santlai. Cucaah cun a ram nakin a minung atu lio te ah cun a minung kan biapi ti kha ka van ruat ṭhan. Nihin ni ah hiti i kan daih ko a si ahcun ralhrang nih an tuah bon an tuah ṭhiamṭhiam ko lai. Cu tikah kan kaltakmi hna kan miphun khi zeitindah an um lai? Mikhi khi ruah ngam a si lo. Cute cu tuzing ah kei lei cun tuzing si i tuzan caan ah cute cu ralhrang nih hong kan uk ṭhan hna selaw Chinram ah a ummi kan miphun khi zeitindah an um lai timi khi tuzan ah cah kan duhmi hna si. Cucu rak i ruat cio u tiah kan sawm hna. Siseh Pu Thawng kai lawm. Seh, seh, kan lawm, Pu Van. Si. Zeikhom sia hika hin kanmah lei in Pu Cung te hi ani hi lei ah vaurawng ah ai tel khawh hi a tlawm ngai ve le ni hi tuzan cu mah zong van kan telpi khawh. Pu Cung te cung zong kan lawm le Pu Cung te kha cu caan tlawmpal na van lak khawh ruang cu lei ah Pu Bawi Kung kan van sawm hlan te ah khan te vaurawng an kan ngaimi zong an um cun an kan huami pawl nih zong kha an um ve le kan ṭhut khawh lo huaha ah khan a kut a rak bengmi zong an um. Kan ṭhut khawh lo huaha ah khan ngaihchia ngai i zeiruang dah vaurawng hi tihin an daih ko hnga tiah timi zong kha an um. Kha he pehtlai zong khin siseh, cun hika ah na siaherhmi a dangdang kan dothlennak kong te zong zeimawzat na van peh khawh Pu Cung te nangmah caan va si sawle ti na siaherhmi. Hello. Siseh Pu Thawng kai lawm caan na van ka pek ve le. Siseh law hika hin kan pu Bawi Kung kan pu Bawi a bia ngeih zong kan duh lai caah khan tawi nawn tein van chim ning law si atu nan van chim cang nain van nolh ṭhan ko ning law mipi zong khai lak lawh nawn tete zeimawzat kan um i zei ruang ah dah vaurawng hi an chuah ti hnga lo ti bantuk te ruatmi kha donghnak ah van nolh chap ning law atu lio kan dirhmun kha thil biapi caan ah kan van phak caah khan Kan fan kawl duhmi zong kha van i khah hna caah khan tlang kan aumi kha an van i khat ko ai tiah hmunkhat lawlaw tu ah hin van i fun deuh usih ti kan ruah caah khan chikkhat te kan van i kenh deuh hna hna bia tu kha si ti kha mipi nih van kan theihthiam piak u ti kha van chim ka duh. I a hlan zong ah kan rak chim lengmang. A caan ahcun a zan chiar te caan kan pek le vei hi kan i harh cio kan ti ko nain pasal kan biakam le kan tlah ṭem ti khi si ko. Zeicah ti si ahcun kan dothlennak a dih lo hlan vaurawng cu kan ngol lai lo. Mipi nih ning kan dirkamh chung paoh cu ti kha kan rak chim lengmang. Cucu nihin ni zong ah kan dirhmun si ko ti kha van chim ka duh. Cun a pahnihnak ah tuzan hi zei kan ti la a biapi ngaimi cu kan miphun atu hi kan dothlennak kum li a hong kal ve cang tikah kan ngot ah i tlak ta phun in kan um cang. I zeitluk kan thih zong ah hin khi zei kan ti la zei poi lo bantuk phun in kan hong um cang i asinain teinak kan hmuh ding hmuh lo ding timi hi kanmah cungah ai hngatmi si caah khan kan mipi zong nih biatak tein ruat hna usih ti ka duh. Atu lio caan i kan thazaang kan dorh sual a si ahcun kan sung thai la maw timi kha pakhatnak sungh thai maw kan duh timi kha pakhatnak ruat hna usih. A pahnihnak ah thazaang kan chuah ṭhan te lai kan ti si ahcun atu lio caan i thazaang min tahchunhnak ah minung pakhat nih dollar 1000 kan thawh i kan tei dingmi kha atu i kan daithlan sual si ahcun hi hnu thla hnih thla thum hnu maw kum khat hnu ahcun minung pakhat nih 5000 thawh a hau cang lai. Cuti kan ṭan lawnglawng ah atu i kan ralhrang hi a tei ding dirhmun kan si. Cucaah cun sau deuh caan lak zong in hi kong hi chim khawh kan van zuam ṭhan te lai i amah belte kan mipi zong zeimawzat kan dirhmun zoh tikah kan chaw le va pek ning zoh tikah a lungzormi zeimawzat zong kan hong lo. Sihmanhsehlaw lungzor awk a ṭha lo. Mah pumpak kong ka chim si si ahcun kan dothlennak minung pakhat a tan tiang kei cu ka lungzor hlei lai lo. Keimah le ka khap tawk tein kar ka hlang peng lai. Zeicah ti si ahcun kan chim lengmang bantukin kan ralbawi nih zei bantuk bia dah an rak kan cah. Ka rak chim lengmang kei cu ka thinlung ah ka hmuhmi hna si, ka theihmi si. Kan pule nih kan kut cungah kan nau le kan pasal ṭha minung pa zeizat dah nunnak a liam cang. Zeitindah kan nih cu no kan soh khawh lai? Zeitindah hnu kan kir khawh ti lai? An thisen man hnu kan kir tak kho lo. Cucaah cun nan kan bawmh zong bawmh lo zongah kan nunnak a dih tiang kar kan hlang lai tiah biatak te bia an rak kan cahmi a si. Cucaah cun keimah zong nih ka chim ve mi cu zeitik hmanh ah hnu kan in chittak ve hna lai lo. Kan in dirkamh peng hna lai ti kha kan biakam cio a si caah pasal kan biakam le kan tlah ṭem zeitik hmanh ah cat hlah seh ti kha kei ka dirhmun si. Cucaah cun kan mipi zong nih nu le pa zong nih van ruat deuh ko hna usih law ramleng mi u le nau zong nih ti ka duhmi cu hi tluk i kan ruak hmanh zeimawzat i lak khawh loin kan um i a ngai tein keimah kong in tuzan cu fak deuh kan van i thok bantuk a si caah ka ka thut lonak a sau tuk cang caah ka chim ciami ka nolh lai. Keimah te hna hmanh American khua khua ka sa i nupi le fa ka nei ve i inn le lo ka nei ve i keimah bantuk mi santlai lo te hmanh nih nupi le fa dawt ka hngalh. A ngai te ti si ahcun kanmah khap tawk tein khua kan sa cio. Atu ah ram le miphun caah pasal ṭha nusal ṭha kan timi hin nu le pa dawt in hngalh tuk, u le nau dawt in hngalh tuk, nupi le fale dawt in hngalh tuk. Asinain cu cu bu ah cun an nunnak pakhat te an neihmi annih vial nih an pek i kanmah te hna bantuk cio a simi nih nunnak pek cu chim hlah usih dollar 1000 hi hmanh kan thawh lo si ahcun kan dirhmun hi Pathian hna kan tla bak lai lo. Hi kong hi sau deuh te zong in ka chim ṭhan ve te lai. I ka chim duhmi cu keimah pumpak dirhmun in cun zeitik hmanh ah kan dothlennak kong ah kan pasal ṭha nusal ṭha pakhat an tan tiang kei cu zeitik hmanh ah hnu ka pil lai lo ti kha ka biakam bak si. Cucaah cun nu le pa dihlak zong kan miphun dihlak zong sawm kan duh hna. Atu ah kan tha chia hlah seh. A ngaite cun kannih cu kan chim lengmang bantukin zumtu kan si. Pathian ai bochanmi kan si. Pathian nih a kan teipiak ko lai. Asinain kan lungput kha kan ṭhawnter ve, kan lungput kan remh ve hau. Lungput ṭha kan neih ve cu a hau. Cucaah cun nan thinlung te tuzaan ah van ruat cio ṭhan u law thazaang thar van la hna usih ti ka duhmi cu kan dawt tukmi hna kan u kan nau kan Laitlai bak nih kan pasal ṭha hna kan nusal ṭha hna nih an thisen tam tuk an thlet cang. An lu tam tuk an phum cang. Hihi hnu na chit tak lai maw? Keimah le ka innchungkhar ka him ko ahcun a za ko. Ramleng ah kei tham cu zeidah hna ka hnawh ti tiin maw khua kan ruah lai. Asiloah pasal nusal pei ka si ve cu. Pathian nih kan ram pei a kan pek ve cu, miphun pei a kan ser ve cu. Hi ka miphun le ka ram caah nunnak hmanh an pek lio caan ah ka sining, ka caan, ka phaisa ka neihchiah tal kai tel ve hrimhrim ko lai. Zeitik hmanh a hnu ka kir lai lo ka timi vialte tuzaan ah biatak tein kar hlang ṭhan hna usih. Kan tha tho ṭhan seh. biatak tein hi kan dothlennak hi kan ṭan ti si ahcun kan tei hrimhrim lai kan tei hrimhrim lai ti kha nolh ṭhan ko hna usih. Zumtu kan si Pathian nih a kan umpi lai. Lungrual tein le hohmanh thachia lo tein kan rian kan ṭuan hnga ding cio kan ṭuan si ahcun hi ral hi kan tei hrimhrim la ti kha tuzan ah van in sawm ṭhan hna ka duh. Ahohmanh hnu ah i kir tak hlah usih. Hnu ai kir takmi cu kei cu ka rak chim cang kha kan ram te nih hi tluk hi a tuarmi hi Lairam fadawt Lairam fachuak cio a si komi hi kan nu Lairam nih hin Lairam in rak chuak hlah law a ṭha deuh ti tiang zong hi a kan cah khawh men mi kan si ah ahohmanh kan lungthul hlah usih kan thinlung tak tein biatak tein i zuam hna usih. Nunnak a pemi nih an pek ve cu ve bantuk cun neihchiah chawva he a ṭang khomi nih kanmah le kan sining cio in rak ṭang cio ding in tuzan ah hin ka van in sawm ṭhan hna. Kan mipi tha a kan petu nan dihlak cungah tampi lawmhnak ka nei. Tampi. Siseh, na lawm tuk chungte si. A hnu ah caan kan van nei cio ṭhan te lai ti. Khan herh ning in van chim cio ṭhan te lai i si. Ya Pu Mawi kha tu kha vei nangmah ve lo bang na van na man deuh rua lo tlawmpal te na van tlai deuh vak ke si ya khom sia a caan te ah na van phan kho ko na lawm he hika vei ah Pu Mawi nangmah kut ah khan caan ka van pek lai i minute 2 3 cio cu bia kan chim cang le Pu Bawi kung kha kan van sawm la kan van ti tu khan nangmah na van lut kho cang i nangmah nih na siaherhmi bia ka khat hnih van chim awk si zongah le van chim law kha khan Pu Bawi Kung kha caan kan pek khawh si i kha pinah khan kan caan kha nangmah nih na va kan kalpi piak law lai ti zong kha hika hin van chim duh Pu Mawi nangmah ko caan kan van pek lawm. Thawng ka lawm. A hmasa bik ah ka van chim ta duhmi cu tuzaan ah rak kan zohtu mizapi miphun le ram a daw i vaurawng team a kan dirhkamh zungzaltu hna tuzaan ah kan van i tong kho ṭhan i nan cungah kan i lawm tuk ti kha hawihlan te ah lunglawmhnak van chim ta lo kum kho lo kan i lawm. I zeidang kong kha cu ka hawile zong nih khan tampi kha hun chim cang i vaurawng hi zeitik hmanh ah ngol kanmah nih meeting ṭha te ceih in kan ngol lai timi kan ceih balmi kan chim balmi kha a si lo. Asinain thil sining caan sining zoh in kan hnulei te kha chikkhat te cu vaurawng tlang aunak te hi van i dinh pah tuah usih vacation phun in van la usih law Chinlung media tu ah hin van i fun deuh tuah usih ti kha ruahnak kan hon neih caah khan caan zeimawzat te kha kan hon ṭhut lonak a ruang kha a si i kan miphun nih dothlennak kan ngol hlan cu kan ti khawh ko i Pathian nih damnak nunnak a kan pek ahcun kan ṭuan khawh tawk te hi cu Vaurawng ṭim nih hin i ṭuan ko usih i hnek ko usih timi thinlung put he hi kan um zungzalmi kha a si i tuzaan zong a thar in kan rak ṭhutnak a ruang kha a si. A bikin zan ah tlang kan au lo nain Vaurawng nih biapi bik in kan i hmaithlakmi Aizawl ah CRCM ah mizaw kutke tlamtling ti lomi bunhnak zohkhenhnak ah center ah siseh Delhi lei ah siseh kan rian te cu pehzul tein mipi hna nan kut samhnak thawng le nan ṭuannak thawng in pehtlai tein kan ṭuan kho peng. I cun raldohnak zongah a herh ningin kan i tel zungzal ko kan i din lo nihin ni tiang rianṭuannak ah ti kha hawihlan te ah cuti cu aa dinmi le aa ngolmi rumro ah mi tampi nih an kan hmuh ve tikah khan kha kha a si hrim lo ngoltak kan tim lo kan dothlennak hi zeicahdah kan i ngol lai ahohmanh i ngol hlah u daihnak kan hmuh hlan cu kan ṭuan khawh tawk te kha hopoh kan ṭuan rih lai ti kha cute cu ka van chim ta duh ve ko. Tuzaan hi hika hin kan pa kan pu a simi a kan hruaitu Salai Bawi Kung CC lei i kan vice chairman thu tuzaan ah hikan a rak thu i tuzaan ah hin CDF Mara dirhkamhnak tiah tlangtar in tlang kan hon au. Atu bantukin tlang kan hon au tikah hin a voikhatnak lawng a si lo CDF Mara dirhkamhnak tlang kan au hi atu hin atu hin cun a voi thumnak CDF Mara ca i tlang kan au hi a voi thumnak a si cang. I cucaah cun kan rak tuah cangmi kan rak tuah kelmi te kha tuzaan ah hin kan tuahmi si ko thil thar a si lo. Zeicahdah CDF Mara kan dirkamh hna kan ti a si si ahcun kannih vaurawng kha a hlan ahcun ahohmanh thleidan lo tein mi kan miphun le Kawlram pumpi dothlennak ah a ṭuan kho paoh kha thazaang kan rak pek hna i mipi he i bawm in hetchet tiah kan rak dirkamh cio ko hna. Asinain minung cu dirhmun le sining naih a hauh caah Chinram ah CB le CC tiin a dangdang in rianṭuannak a hon i dang tikah bu pakhat nih group pakhat nih khatlei khatlei kha a pahnih in policy kha a pahnih in kan cohlang khawh lomi kan cohlan khawh lo caah khan CC tang in a kalmi CC he pehtlai in hin biatak tein Vaurawng nih cun kan dirkamh hna lai. CB lei tu cu kan kan ngol cang lai. CB member tu cu dirhkamhnak kan tuah ti lai lo i CC lei a ummi member tu hi a si khawh chungin CNF, CNA in siseh, CDF si hna seh, CC tang i hmunkhat te ummi tu hi dirhkamhnak kan tuah lai ti kha kan rak ceihkhanmi a si caah cu ning te cun nihin ni tiang hi kan kal. Cucaah cun nihin ni ah CDF Mara kan dirhkamh hna kan ti tikah hin thil thar a si lo. Policy kan neih ning tein kan kalmi kha a si. Cun tuzan ah CDF Mara kan dirhkamhnak kan hon au tikah hin midang kha an chia an ṭha ti kong kha kan nih kan i tinhmi a si hrimhrim lo. Asinain CDF Mara hi dirkamh an herh, bawmh an herh timi an dirhmun sining kha hika CDF Mara lei zong nih thaizan lei cun felfai tein fiang tein tuzan ah kan pa nih a kan chimh ruah lai pin ah hin thaizan lei cun anmah zarhkhat chung hi CDF Mara lei nih an konglam le an dirhmun an chim lai. Cu ahcun mipi hna nan kut samh khawh rak i zuam u. Zeicah kan ti cun an dirhmun kha hopaoh nih zeimawzat kan theih caah khan ralram ah an dir tikah an mipi zong an harsa, ralkap hna zong an harsat caah khan hna bawmhchanh kha a herh ko kan ti caah zahan zan ah ṭha tein vaurawng team kan dihlak meeting kan tuah i lungtling tein tuzan in hin CDF Mara dirkamhnak kan au lai, an thazaang a der nakhnga lo ti kha kan i timhmi si ti kha cute cu mipi nan sinah van chim ka duh ṭhanmi si cu ka van chim ta. Asi ahcun hika hin kan pa a simi Salai Pu Bawi Kung ka van sawm colh ko lai i tu lio hi kan nih update hi cutluk in kan van thei kho rih lo caah amah sinin a herh timi kha amah nih CDF Mara kong he pehtlai in siseh amah nih hihi tuzan ah chim ding in aa tlak a timi kha zalong tein chimnak caan kan hon pek hmasa ta lai. Pu Bawi Kung upatnak he kan in sawm. Ka lawm. Tu hi Vaurawng nih Chin ah dothlen a tuahmi paohpaoh hi bantuk tla nan aupiak i a hlan te hna cu zeitluk in dah phaisa nan rak hmu i zeitluk in dah ṭawnhai a tuahmi paohpaoh kha nan bawm ti cu nan data a cheh lei in kha ka van zoh tikah tampi ka hmu kho ko. Tlawmpal a van um i minung ti hi mi ṭha zong an um bantuk i mi ṭhalo zong kan um ve. Cucaah mi ṭha le mi ṭhalo kha kan i thleng tikah a dik leinak kha zapi nih ka ko. Khati ah khan kanmah CDMRA hi tukar hrawng kan boruah an ngei ko lai. A caancaan ah a khesa ngaimi cu mah le mah i kah cu a ṭha lo ti bantuk biafang he a khesa ngaimi a si. Mah le mah ti hi ṭha tein van ngai tuah law definition ka van phun tuah lai. Mah le mah ti cu kan i ral lo ahcun mah le mah kan si. Unau kan si. Kan i ral ahcun ra kha kan si ko. Kan i ral ti lo ahcun unau kan si ṭhan hoi. Cucu vei kan lungpiang hna seh ti kha ka duh ngai. Ta kanmah Mara ram update kha vei a rang nai kan van tuah lai i A ruang cu Lai ah hin li le hrohro le a dik lomi bia chimmi le pakhatnak ah pahnihnak ah thei huaha lo i bia chimmi han tam tuk le khakha mipi an vaivuang. Mipi vaivuang lo na ding ah hin biadik hi a herh. A dikmi te ka chim a hau. Cucu zeiruangah dah Mara ram ah hin ral a tho ti ahcun MDF le anmah an hawi simi AA nih khan an ra i kanmah CDF Mara kan headquarter lei ah khan a kan rak kal hnawhmi kha si. Nan theih bantuk in Mara ram cu Palewa myone Mara ram Mara an um ve i Matupi myone lei Mara an um ve. Thantlang peng lei Mara kan um i Mara pathum cu myone pathum ah ai ṭhenmi kha tu cu myone pakhat ah kan i fum tawn i bu khate ah kan i fum tawn i Chinland Council ah kan ummi kha si. Mah khan MDF pawl nih khin Pitu Luthu thokhan hmu khi an zum ti lo tikah communist time in khan ah hi minung vei khua pawl hi cu hi Mara ram hi cu democracy ni ce hin cu kan ti kho ti lai lo. Cucaah len ne le anai hin kan hro lai i Mara ram hi cu kan lak khawh lai ti bantuk kha an thinlung ah um rua. Ka ti ah kha Lailenpi kha nan thei bantuk i kanmah CDF Mara le CNA cun CDF cheukhat hna khan i tel ve i Lailenpi sakhan kha ka van tei i ka van lak tikah khan a kan hnahchuah ngai. Anmah duhning ahcun Lailenpi hna khi vei kanmah nih uk usih ti khan duh rua. Ngaingai ti ahcun sakhan kan tei lawng kha si lo i a Lailenpi kanmah Mara myodaw a simi Lailenpi khuanu khuapa Lailenpi pi tulu thu hrimhrim khi ṭha te van ngai tuah kan chim tuah hna lai. Zakhat ah 95 cu CDM Mara ṭhaukhan mi si ti kha van philh hrimhrim hlah u. Kha khati ah kha an uk kho ti lo atu khi. Zeiruang ah dah Lailenpi cu khiti khi an tuah lengmang ti si ahcun Lailenpi cu capital myo si tikah capital si tikah khin ka kan um ahcun Mara ram hi kan ṭhen khawh lai ti bantuk an ruah an ruah rua. E Lailenpi kha zeiruang ah dah CDF Mara le CNN in nan chuah tak na kan ti lai. Kha lio ah khan kha nan chuah lo ahcun kan in tuk lai i kan in thah hna lai. Ti lemang cu si le a ne hnu ah khan ah cucu tha lai lo. Ti tha taktak ti ahcun a si kho lo kan ti i kanmah CDF Mara le CNN nih khan kan chuah takmi kha si. Mah hnu ah khan mah khan an rak um. An um le an uk kho lo. Lailenpi khi an uk kho ti lo. Cucaah an fiang lomi cu mipi nih duh ti lomi hi mu GC ahcun thihruai khawh an si lai lo, uk khawh an si lai lo ti tu an i fiang. An i fiang tikah khan CDF Mara he an ci kan mit dalo ah ṭha lai ti kha anmah an supporter lei zong nih khan chim tawnmi si. Khakha an tabo pau hoi lo. Ahohmah nih ci mit lai i tu kho si lo. An supporter khan um lengmang ti kha mipi khan um lengmang ti khan i fiang lo tikah atu cu Bawinu tiva ral khika lei Thantlang peng kan ti lai cu Thantlang peng lei a ummi Mara kanmah kan headquarter CDF Mara headquarter le Mara le council kan headquarter sinah khan ruah lo pi an ra hoi ko cu an ra lem lai lo ti kan kan nih cu kan zum ko keimah hrimhrim zong nih hin ah atu tan cu mu Lailenpi hna khi an man um rih ko i an i cennak ko lai. E Lailenpi zong cu va tuk ṭhan ding zong ah kha lawlaw se cu a rem lem lai lo. Vei mipi nih hin ṭuan an rel te lai i a ṭha te ko lai. Mipi an duh lomi cu an uk kho lai lo kan ti kha kan i fiang ko mi kha annih cu si hoi lo. Mah khan anmah le AA kha kanmah la u ah khan a niam la u ah khan sakha khan rak chiah hmasa i mah lio zong ah kha hitihin cu kan ti hlah u. Khika lei te kha capaw lei kha kal ko u. Cucaah hmunkhat ah kan um ahcun kan i tuk te hoi ko lai kan timi khan bia an ngai hoi lo. Bo hna kha tampi kha kan chiah hnawh hna i kan CDR ralkap hna kha hlan ah kha pahnih anmah bung lam sual ruangah khan pahnih kan thi kha. Cun Ngenchan Yi a phuai zong ah phuai hna zong kha advocacy group hna zong ah kha ṭha te kan chim lengmang. Bia an ngai hoi lo. Mah kha khuaruahhar ngaimi cu kanmah kha ah hihi cu an ra lai lo. Vei anmah supporter zong kha an tam lem lo le an ram lai an ra lai lo kanmah lei kap hi cu. Cucaah ah hnangam te um ko usih kan ti i Taingin lei Sakasa ralkap a rak kaimi pawl kha tuk ding ah kan ra ko kha kan ralkap hlei hnih kan rak thla kha. E kan ralkap hlei hnih kan rak thla i pahnih kan thi kha nan thei ko kha. Sakasa ṭhawlnak ah mu pahnih kan thi kha. Cun pali nih hma kan i put. E kan ruah kan i fim lio hrimhrim ah khan zei unau lungput an nei ti lo nak a lang ngaimi cu an thinlung ah khin mu ngakchia bantuk in van chim ko ning an khongsong pawl khi an thinlung ah khin Pathian thlarau um lai lo Satan um ko lai tin ka ruah ko cang mah kha kan thi kan lo lio ah khan kan ruah hna kan i fim lio ah khan a rak kan kai hnaw hei ko eh a khuin kaung lak i mu Cucu unau ti kha A ti hnga pi kho si ti lo. Zei he aa lo ti ahcun kanmah CNO CNF nih Pathian a zummi an si ko rua ka ti hna le ka cheichia hnga hna i Pathian hna khi an ka chungah he Pathian hna khi a chuah pa lengmang tikah khi mu ka van seichia pa hna le a ṭha ko lai Hualngo ral hna tuk cu an i tim lai lo a khati khan i change lai i a ṭha ko lai ka ti le an va luh hnawh i Hualngo ram kha an va thah hoi ko e anmah Hualngo ralkap kha khati ah kha oh hi hi cu a si kho lo ti kha ka van tuah ve atu cu kanmah MDF pawl nih cun unau kan ti lengmang mi kha an thinlung ahcun Pathian um ti lo hnu khu cu a kan kal hnawh hawi i a kan kah hawi ko mah khan Fartlang ah kan i kah hmasa. Fartlang ah kan i kah i an thi a thi lo ti kha cu kei cu ka sei un sa lo aw. Mah le mah an ti tikah khin ka chim duh lo. Zeizat an thi cang ti cun mah nih an thei lai cu. Khakha zeizat an thi zeizat hliam an tuar ti kha ka chim lai lo. Voi kha kan i kah. Kan i kah i mah kha kan so tak i mah hnu ah khan kan i kah ṭhan a voi hnihnak ni 22 ni ah khan kan i kah ṭhan. Ni 22 ni July thla ah kan i kah i an ralkap pei pahnih kan tlai kha. Mah zong cu zeihmah line hna zong kan post duh lo aw. An meithal he pahnih kan tlai ko cu. Cucu khua ruat u law Pathian nih a duh lo le si ko lai cu. A kan ti dah CDF Mara hna cu an tha dia tuk le zei huan si lai lo nan ti mu na kan tei lo cu ta. Khakha si ko. Cucaah Pathian nih nan tuahmi thil hi an hna tla ti lo ruangah nan ralkap pahnih hna kha kan in tlainak kha si ko khah meithal he mu kha cu ti cu kan chia i atu tian cu an dam ko nan ralkap pawl kan tlaimi zong he an dam ko ti zong kha MDF lei kha thawng than ka duh hna an dam ko hmai putmi nanmah nih nan kah ruangah khan an nanmah kua nih hmai hmutmi zong kha tu ca dam cang nan ralkap cu pahnian ko kha kan sinah Nan meithal zong kha pahnih kan in lakpiak ko kha. Natein phoza i tuta bai ngia ti zong kha a ṭha lem lo kha bantuk kha. Saka sa taktak cu nan si lo tikah mu. Kan nih cu kha bantuk thinlung zong kan nei lo. Ha mah ah khan khua tuatan u law zeitluk in a kan hlen hoi ti ahcun te atu a voi thumnak a kan tuknak cak a si cang he. MDF pawl nih CDM ra kan tuknak he a voi thumnak si tu hi. E zeitluk in a kan hlen ti ahcun ṭih an nung kho ning cu ti. Kan CUC chopa kha CS kha an au cu a ra to u law vei Min Chan Yi bia hna kan i chawn lai e ti an au cu ta. Kan CUC zong cu a kan unau pawl he kanmah bantuk si ko lai ti a ruah sol hoi le a va kal i a ṭai hmu pa te ha van kal le lemhiau an ti bak le tlai na tim ko cang. Mah kha vuk a zuang le an kah cia mai mu fung 40 hrawng an kah lai. Kan siu si cho kong nih a khen lo. Cucu ruat tuah u law Pathian nih a duh lo hrimhrim. Mah nih kan siu si cho kha nan tha ding kha si. Mu tha ding bak ah tlai ding ma nan i tim kha nan na kan thlen hoi cu kan thi hraw lo. Pathian na kan dawt tuk. Cucaah MDF pawl an thi tualmi cu kei cu atu cu unau unau ka ti duh ti lo. Ral ah a kan ser i a kan tuk ahcun lawlaw se cu ral an si ti kha nan tabo pau hrimhrim hau. Mipi nih mu. Kanmah le kanmah ti hi a si lo. Kan i tuk lo ahcun kanmah le kanmah kan si lai. Kan i tuk ahcun ral kan si ti kha nan thei hau. Tiah na kan tuk ahcun maw vai a si ahcun kan hngawng hi rak kan tan ko u, rak kan tlai dih ko u ti cu maw kan i umpiak lai. Cucu a si lo. Pathian zong nih a duh lo. Na kan tuk ahcun kan in tuk ve lai i cucu ral kan si. Lawlaw se mu. Na kan tuk ti lo i na kan kir tak ahcun kan in tuk ti ve lai lo. Cucu a dih ko lai. Cucaah atu khi CDF Mara nih kan tabo ṭha cu MDF khi an lo lo cikcik hna selaw tha dih ding kan i tim lo. Anmah te an dih te ko lai. Mipi nih an ṭhokhan lo i anmah te an dih te ko lai. An tuahmi thil ṭha lo i kanmah cu kan kah lai lo. Atu hi zong ah hin kanmah sinah a rak kan kah ruangah hin kan kah ṭhanmi si. E nau so hna u law an umnak khan lailenpi hna cu va kir dih ko hna kan in kah ti lai lo si kho. E an ralkap pawl hi zeizah dah an zam cang ti si ahcun mu a cian phi ka van chim lai pakul he an zam cang. Nizan te zong ah khan ti an i lio i mu Boinu tiva pi cu lian lio si ti an i lio i Capi lei kha pali an zam hoi ko kha MDF pawl nan thei nan thei ding ah mu. Zero ah nan ralkap pawl an zam lengmang. Zeitin he ral can tuk duk lai. An unau CDF Mara Mara unau a si ko mi va kan hau ti cu a nga lo pi ca. Pahnih kan tlaimi hna zong ah bia kan hal tikah CDF Mara kan van tuk lai lo ti kan tuk lai ti bia kan chim duh lo ti khika lei kan kal lai ti khan a kan hlen i Boinu tivaral kan tan tikah khin cun kha CDF Mara pawl an umnak si le an in kah lai i kan kah ve lai a kan ti ko ti ko sta mah khan an ralkap pawl zong an thlen dih hna mu AA zong hi an thlen pal ve lai lemang ko lai cu hi MDF pawl pawl li thro thro hi CNO CNDF pawl le MDF hi CB ah khin li ah thop an si ko lai tin ka ruah an ni pawl hi an an lo kho te tak an ral le chia em em minung hlen an ralkap pawl hi hlen an ralkap pawl hi mu thil ṭhalo an tuahter lengmang anmah MDF pawl le CNDO CNO CNDF pawl hi an ralkap pawl an zamta thluahmah ko sata i ha an aunak ah khan cun CNA pawl 11 an thi ti te hna cu an ṭial ko sata kha bantuk hna kha ṭha lo cucaah keimah hi punpun in ka chim lai aw MDF lei cu an thi hme teh, A lei cu an thi hme teh, zeizah dah an thi ti cu ka thei lo cu ta. Chim kho si lo. Zeizah dah hma na put ti cu ka chim kho lo, anmah nih an thei lai cu. Kanmah lei cu hma kan i put kha pakhat, a ke ah hma i put kha lungcuai pi pa mu kanmah CDM Mara. Kha kha a za. Cu le cu pakhat hma um lo. CNA pawl CNA pawl zong hma pakhat hma ne put lo. Ka na na telephone lo. Mu kanmah nih kan in ka ko kha. Cucaah cu e kha ba nge CC an i tel le CC an i tel lo. Nan thei ding ah na tel lo. Nanmah CB pawl zong he an i tel ding ah zong kei zong ka zum ve lo. Mu CB pawl zong nan i tel ahcun nan pal cikcek lai. Kanmah CC pawl kan i tel lo. A hertu ahcun CNA cu aa tel te ko lai. Nanmah nan ṭhat lo ahcun CNA aa tel te lai. Atu lawlaw se cu kanmah CDM Mara he kan i kah lengmang ti kha thei u. Kha kha. Cucaah cu kha ba ngian an nian he tel le cu kha ba ti lengmang hlah u. CDF Mara cu Pathian nih kan umpi i kan ti khawh tawk te kan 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 kah ahcun kan kah ve ko hna lai. Kha kha si ko. Cucaah donghnak ah MDF pawl bia kan cah duhmi hna cu Nan ralkap pawl kha phone zong nan chuh dih. Phone zong kennak nawl nan nei, an nei ti lo. Pakhat le pakhat na thei ti lo. An council pawl kha bia ka cah duh hna. MDF pawl council a ṭuanmi pawl kha hi bantuk thil tuah hlah u. A rang nakin vei ta so u law khe nan umnak ah lawlaw se cu Lailenpi ah cu va um ṭhan ko u. Kanmah sinah kan headquarter pawngka ra ti hlah u. Cu ahcun a dai lai. Khati lo ahcun a dai lai lo ti kha nan thei a hau. A dang tampi bia chim ding hau lo. Cucaah Varong zong vei nawl kan duhmi hna cu a kan kah hnu khi cu ral an si kan kah ṭhan ve tikah harnak tampi kan tong kan mipi zong an tong kan ralkap zong an tong cun Kanmah Mara le Kawngsi zong kan ton phaisa lei ah mu phaisa kan herhmi si. E hi bantuk i phaisa nih kan kawlpiak tikah kan i lawm kawlpiak a hau. E mi ṭha kha mi ṭhalo nih a nam tikah mi ṭha kha mi ṭhalo nih a tuk tikah nan rian cu kan rian cu a ṭha mi mi ṭha sinah khan kan tel ding si. Mi ṭhalo kha kan sik ding si. Kanmah CDF Mara kan ṭhat lo ahcun rak kan sik u. Kan vun khan lai. Kan ṭhat ko ahcun rak kan dirpi u. Khate kha kei cu ka chim duhnak a si. Ke kanmah le kanmah si ti kha ka leh khan kho lo. E cu te cu ka van chim kho tok si solo kai lawm. Kung Mawi na aw na mute. Kan i lawm tuk. Update tha tein na van kan pek khawh i kan fian lomi tete tampi na kan fianter i kan i lawm. I kanmah lei kam tete zong nih kan ruahnak zong kha zeimawzat mi zei a chim cangmi zong kha kan um i tuzaan hi Dr. Bawi zong a van lut kho ṭhan. I cun Yang Yang zong hi kan hmuh lonak sau i hla zong tuzaan hi a van kan sak piak te lai rak i ready seh law Yang Yang zong kha pakhat te van tenh ta ka duhmi cu uh, Vaurawng nih CNO le CNDF le Hualngo ram CNO nih Hualngo ram an kah hna tikah hihi kan duh lo timi kan langhter. Mah hlan ah MDF nih CND, eh, Mara CDF Mara an rak kah hna i Lailenpi CNA le CNDF Mara, CDF Mara nih an rak lakmi kha MDF nih an rak kah hna i an rak chuh hna caah tlang an rak aupiakmi hna kha a si i a palhmi kha Vaurawng nih na palh an palh ti kha mipi sinah kan rak aumi kha si. Atu ah kan pa nih a van chimmi uh, thil kha miṭha kha miṭhalo nih a nam neh hna tikah mah nam neh a tongmi hna miṭha hna kha dirkamh kha vaurawng nih nihin ni tiang kan kalpimi kha a si. A ṭha veve komi zeitik hmanh ah kan thleidang hna lo. Asinain thil ṭhalo a tuah hmasatu paoh kha nan palh, annih hi an palh lo ti kha ralṭha tein kan chimmi kha a si. Minung pumpak ah thleidannak kan nei lo. Mi zei bantuk bu hmanh ah thleidannak kan nei lo nain palhnak le palh lonak ahcun a palhmi bu kha na palh ti kha kan ti tawnmi kha si caah tuzan zong ah hin tu bantukin CDF Mara kan hon dirkamhnak hi kanmah Vaurawng dirhmun in cun hi cu a palh lo. CDF Mara hi kan dirkamh hna awk a si ko ti kha kan cohlan caah CDF Mara dirkamhnak zong cu lungthiang tein ralṭha tein kan hon au. Hi bantukin tlang kan au tawn tikah hin hmailei ah zei bantuk tuanbia dah um te lai, zei thil dah a cang kho a tuah timi hi Vaurawng i a ṭhumi hna, Vaurawng i rianṭuantu kan dihlak in hin ṭha te hin kan ruah hmasa i nehhnuah thil a ra kho dingmi, thil a cang kho dingmi zong hi kan tuak ve ko. Asinain hi zawn hi cu ralṭhat a hau. Kan dirpimi a dikmi mi cu a dik tiah kan au hau ti kha Vaurawng team nih kan i tlaihmi a si caah nihin ni tiang Vaurawng team nih thil kan tuahmi ah hin ṭha tein kan ngiat ve, kan zoh ve, kan hlat ve i a donghnak ah biakhiahnak tuah in rian kan ṭuan peng. Le cucaah cun nihin ni tiang Vaurawng nih thil kan tuahmi ah hin na palh tiah a thei lomi nih a kan timi nan nan palh tiah a thei ve lomi nih a kan timi zong nan um. Asinain nihin ni tiangah Vaurawng nih rian kan ṭuannak hmunhma ah hin kan palhnak hi a um hrimhrim lo ti kha tu zongah ka van chim chap duh i tuzan ah CDF Mara kan hon dirkamhnak tlang kan hon au tikah mipi hna kan dothlennak ah hin a diknak hmunhma le a herhnak hmunhma ah hin kan thazaang kan chuah ngam awk a si ko, ralṭha tein kan chim ngam awk si ko, kan dir ngam awk si ko ti zong kha thazaang pek ka van in duh chih hna. Yang yang hla fung khat sak ding in timhtuahnak van kan neih piak law timhtuahnak na van sa kho colh lai maw? Ok, yang yang hla sak kan ngai lai, kan ngaih lonak a sau. Uh, yang yang hla sak ding mi kha request mi si le keimah zong nih maw van van kan sak piak seh timi tuah lo sut pom timi kha a si. Le Okay. tuah lo sut pom sut pom timi bia hi Lai Lai bia hin a thuk ngaingai mi bia si le uh, thlathloh ti bantuk i muikhum ti bantuk sutpam timi hi a sungkhan nak khi process ningcang te lai phung te i a sung kan khan i remnak tuah hna usih i rem no usih a sung a khan lei mi nih remnak an tuah mi khi si le hi a sullam ding te khan ngai hna usih ti kha ka van sawm ta duh mi hna si. Ṭha tuk. Um, siseh, aa lunglawmhnak tampi ka nei. Atu kan van chim bangin khan vaurawng kan van i dinhnak ka ti hnga maw? Kan van vacation kan laknak ka ti deuh la. A van sau ngai le ka hin Pu Mawi a si ah Dr. Bawi, Pu Cung te, cun Pu Van, rim kanmah team Pu Thawng ngeih an van um taktak cu cun tuzing ah ka hin kan Lai miphun nih kan bochan tukmi kan Chin miphun nih kan bochan tukmi Pu Bawi Kung Salai Bawi Kung zong a kan ṭhutpi ca kai lawm ti kha van chim ka duh le ka song stream hi kan lun sa ve ko le kan ka thiam hna lo le hla ka sia khan ko theih lo mi kai theih lo te bantuk pawl a si la kha cun rak ka chim teo lo timi kha ka van in nawl hmasa hna tor lo sut pum timi hla si lai. Torlo sutpum kan cang ai maw zan mang tak bang zei hme kan ton. Zingkil dawt lo nga ṭa kan hlua a fak tuk ee. Kan hram ti bang vun thlor ahcun tawk lian ram hnin fa pei kan si. Cung fino borh hawi thla tang pa bang. Chin miphun sinak zei nih iang lo. Chin kan sinak ah kan lungdi riam seh. Sifah harsat ruangah kan ram hnu ka chit lai lo. Kan miphun sin lui phum u sih. Chin ram le Pathian he cun ṭhen awk ṭha lo. Zei chan hmanh chuak ai kun Chin ram ka thih tiang ka dawt zungzal lai. Chinmi vialte Chin ram dawtu kan si bangin kan chunmang ṭha. A tlinnak hnga ṭang rual u sih, kan ca a si. Kan thisen le kan thlan ti he kan kilvenmi kan ram te hi sersiamtu ding cu nangmah na si. Chin miphun sinak zei nih iang lo. Chin kan sinak ah kan lungdi riam seh. Sifah harsat ruangah kan ram hnu ka chit lai lo. Kan miphun sin lui phum u sih. Chin ram le Pathian he cun ṭhen awk ṭha lo. Zei chan hmanh chuak ai kun Chin ram ka thih tiang ka dawt zungzal lai. Kan rum nain kan si a fak, kan ṭuan nain zei kan ngei lo. Ruat ve hmanh hi tluk nganfah tuar in kan hram ee. Zauk pennak kan lungthli tum kan khen tik cun phuang ko cang ning. Chin miphun lo chin kan tam te lai. Chin miphun sinak zei nih iang lo. Chin kan sinak ah kan lungdi riam seh. Sifah harsat ruangah kan ram hnu ka chit lai lo. Aw kan miphun sin lui phum u sih. Chin ram le Pathian he cun ṭhen awk ṭha lo. Zei chan hmanh chuak ai kun Chin ram. Thih tiang ka dawt zungzal lai. Kai lawm. Payback si. Yang yang kan i lawm. Na aw kan van theih lonak a sau. Tuzaan na van kan sak piak khawh i kan i lawm taktak. Vau rawng. A ṭil, a uai, a phunphun in an kan ti sinain vau rawng hi par ṭha par par ṭha par chin lai ti kha tuzaan hin kan van langhtermi siseh law midang kha kan hon chim pah cang i atu Salai Bawi Kung kan pa simi bia tampi hal ding kan nei i Dr. Bawi tuzaan hi na siaherhmi te kan van ṭhut ṭhannak kong he cucun CDF Mara kan i pehtlaihnak kong kan van dirkamhnak kong he zong siseh caan tawite caan van la ta law cu khawh cun Pu Thawng kha na la rih rua lo ka ti cucun kan pa hi bia kan hal cio hna lai kan dihlak in. Kal hlan ah yang yang tu nai tuar lo sut pom timi kha phuahtu ho dah si? Phuahtu hi kan Lai ramhla phuahmi ahcun kan uar bakmi Sia Phun Lian Cung nih a phuahmi si. Mm. Si Sia Phun Lian Cung hi hla tampi kan phuah piaktu si le hla thuk taktak bia thuk taktak khi a va kawl a va virh khoih i cu i a van phuah mi si le ciammam te ngaih lo ahcun zapi nih a sullam zong kan thei kho lai lo le atu a van a van sakmi kha ruah ciammam a phumi hla a si. Saupi caan hman awk caan kan i caah khan kha kong cu ka van chim ti lai le hnu ah chim ṭhan te lai. Le si khi vaurawng caan sau nawn thla hnih ti awk kha kan van i din a ruang kan kan hawi nih khan na van chim len cang i mah kha a hmaanmi si ko. Vaurawng hi kan rak thawk ka tein kan dothlennak caah kan rak thawk ka hna hin cun zeihmanh khi ruah ding um lo. A zei a CDF hmanh khi rak um rih lo. Vaurawng kan rak thawk ah hin CDF zong rak um rih lo. Khoika hmanh rak um rih lo. CNF ti lawng kha rak um. Le cucun a van kal lengmang mi kan si i atu ah a van kal lengmang tikah boruak tampi kha a hong chuak i dothlennak cu phunphun kha thil tampi kha a van ton thluahmah tikah atu lio dirhmun kan hong phak tikah hin kanmah vaurawng zong hi hi tlang van au tikah hin i laklawhnak tampi kan nei hi a ningcang lo khin kan au sual lai le a ping lo a pang lo hna khin miphunpi i thazaang hi kan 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 pialter sual lai ti zong hi kan i ralring ngaingai kan phang ngaingai soiseltu tampi kan nei zong kan theih peng a hramthok tein kan i thok ka bak kan soiseltu zong kan nei le support tu zong kan nei ve ṭhiamṭhiam le Ka khan kan kal chih peng i herh caah khan atu tiang dirhmun i kan phan i minung tampi nih thazaang kan dothlenak ca nan chuahmi zong kha atu kan hawile nih an chim bantuk khan hi kan i din kan i din nain rian ai ṭuan cuahmah ko. A bik in tuah lo a ṭha lo bak lomi nunnak a pe cangmi cu nunnak an pek cang cu teh an rian an i lim sunglawi taktak ke nunnak an pek cang. Asinain hliam tuar in pum tlamtling lo dirhmun a phan cangmi hna nih an nun hnawhchan zeihmanh an nei ti lo an nih kha mah kha nun hnawhchan zeihmanh nei ti lo i teinak lawnglawng kha ki an nun hnawhchan a si cangmi hna cucun kutke zong tlam a tling ti lomi hna duh tawk kin ram phun ca a per a choi ai hlok ai sai khomi thazaang um mek tharul chuah khomi hna kha tu cu thlir cawi hau le hruai chom hau rawl tuh chom hau dirhmun an phan cangmi kha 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 mipi nih hin si khawh chung in zuar hnawh hnau dirkamh hnau ti tu kha cu tu tiang hi ti bak khin vaurawng nih hin kan i kan i hmaithlak cem rih mi kha si kha rian le bang kha cu a si khawh chung in hi nu zong ah hin pehtlai tein tlolh lo tein kalpi kho rih si ti cu kan saduhthah cu a si. Asinain mipi thazaang tu kha a si dingmi si caah khan kam khat le a herh ning in rian ai ṭuan cuahmah ko le cucaah hi kan boruak kan kan dirhmun kan sining hoih in tlang hi kan au i zeimawzat kan van dinhmi zong hi sullam nei tein kan i din. Atu kan hram kan van thok ṭhan i a si khawh chung in kan i zuam lai i dothlennak caah moral support le material support herh ning in thazaang chuah kho ding khan mipi thazaang hi kan dothlennak caah hin mipi kan dai lo, mipi hi nih kan in support ko hna, dothlennak hi timi langhternak caah khan tlang kan au peng mi a si ti te kha ka van chim duhmi si a bik in tuzan zong Israel Bawikung ani hi politic ka dothlennak timi hi ai fiang taktak mi a bia hi ngaih phu bak mi si tuan zong ah a bikin atu i Mara amah ki kokek a sinak dirhmun a sining zong in a si i kong ka Chinland Council zong ah vice chairman dirhmun a kan dirpiak mi si i atu update van kan piak mi hi tu lio ho paoh nih kan theih herh mi si i cucun a bia zong hi kan Chin miphun dothlennak caah hin theih phu ngaih phu a bia hi lak a phu bak mi kan i bochan bak mi kan pa si ti te kha van ka van chim khawh mi ko seh kai lawm. Dr. Bawi ka lawm um tuk. Ah, Pu Thawng te nang kha nidang lawng kha na kan fial rua ka ti. Kei yo caan dang hna ka van nolh te la Pu Mawi kei cu Sis Pu Bawi kong kha van van caan van pe ko si law tam deuh in sis caan van lak Update update ko ta la. Update tete kan oh update tete kha van tuah tau su law tu zan hi thawng Siseh. thanhnak a voi khatnak si tu zerh chung kha kan au lai ca khan mu. Siseh. Atu zan hi kan van i dinhnak in a zan khatnak se le vei bakah seh ka ti le Salai VK Ling CF para zakhat cun MIBC kan ti kanmah Khrihfabu medical team caah dollar 600 cu cu update ka van tuah khawh mi si kan i lawm. Hodah kan i lawm tuk ai. Hodah nei ti Dr. Bawi? Okay, mah keimah kha ka van tuah ve la si le tu kha a donghnak te khan ka van rel la le khi si kutsamh khomi paoh nih kutsamh ding khan atu hi tlang kan au chihmi kha si ti kha van philh hlah u si law. Sang Bik sinin dollar 50, Mang Uk sin dollar 50, Hram Nawl dollar 50, Ramlian Matupi sinin dollar 50, CDF dah Mara dirkamhnak caah Cung Nawl sinin dollar 150, Sui Thang Langli sinin dollar 50, CDF Mara dirkamhnak caah Pardim Pardim hi a van thawh hmasat cemmi si ani hi Kentucky ummi a si. Nungak ma si ma nutung ma si ma ka thei lo Pardim timi hi Vaurawng ah hin thazaang van chuah pengmi kha si le tuan zong dollar 50 nan cung kan rawm tuk kha vial kha tutiang update ka van pek khawh mi si kan rawm tuk kut bengnak lamnak van langhter hna usih. Kan i lawm tuk. Tuzaan ah rak kan zohtu mi zapi kan hnulei te ah CDF Hualngo ram mipi hna dirkamhnak ca tiah zan hnih te tlang kan au mi ah khan dollar thong thum masi thong li deuh Dr. Boy ma te kha van ka fenh ta lo van CDF Hualngo dirkamhnak ca i tlang kan au mi kha zeizat dah chuak mi kha si ka na kuat mi Dollar thong thum kan kuat hna. Dollar Thong hnih le thong thum zan zakua le hnih thong hnih le zakua le 80 a si le fangkul kan chap le dollar thong thum in kan kuat hna. Okay. Si zan hnih te kha kan van au i kan van i din colh ca khan dollar thong thum kha CDF Hualngo ram mipi harsatnak ca khan kuat cang a si. Cucun pakhat te nihin ni tiang ah comment tete zong atu zan ah nan hon ṭialmi kan hnu lei ah Falam mipi harsa mi hna dirkamhnak caah bawmhchanhnak caah tiah tlang kan aumi kha a chuakmi zat te kha Falam mipi harsa mi hna caah ṭha tein a phan dih cikcek. Asinain ahoho dah a dong timi kha detail hi ka hin chim awk a ṭha lonak cu anmah leikap mah leikap chung zongah khan kha bantuk tete kha i an hluat deuhmi thil a si. Zeicahtiah cun CNO, CNDF nih cohlan lo deuhmi thil a si caah khan mipi sin tu ah tlamtling tein a phan i ṭuanvo a neitu zong hi Chinram chungah kan rinhchanhmi hna kan pale an si ti kha khate zong kha van chim chih van thanh chih ka duhmi si. Asiahcun tu cu biahalnak ah kan van kal lai i tuzaan ah kan pa ṭhumi tu lio kan boruak siseh kan dirhmun sining zoh in biahalnak kan hon tuah lai. Biahal Pu Thawng nangmah seh hal na duhmi um si ahcun hoi hlan ah cun comment zong ah khan biahal dingmi tete kha van i open deuh usih law hal awk a ṭhami te iang iang nih khan comment i biahalnak tete kha rel awk tlakmi paoh kha hnu deuh ah Pu Thawng nih a van hal dih tikah na van kan rel piak te lai mu. Hello, siseh pakhat tein tu nai na van chimmi ah khan uh, Pu Bawi zeilo kha uh, Lailenpi kha cu kan kenh hna, nan kenh hna cu mu. A poinak kan ti. Lailenpi kha cu nan kenh cang hna. Kha zong kha nan kenhmi hna kha a van fiang deuh na, na chim cang ko nain van kan nolh piak rua ti kha van duh ruangah a si le ti. Lailenpi zong uh, Mara mi mi daw kan ti lai ti. Mara i mi daw zong nan kenh cang hna. Anmah lak mi zong si lo, kanmah hika CDF Mara le uh, ṭangṭi rual nih lakmi si. Cu zong cu nan pek cang hna pinah an lung a tling lo i CDF Mara headquarter kha an rak kan rat hnawh tinak a si ko lo maw? Kha kha kha. Ziah cu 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 Lailenpi mi tiang ṭha te i pek ko bu bu cu zong cu an lungtling rih lo cu tiang tiang cu zei bantuk tin thla an ruahnak a si hnga? CDF Mara he a si lo si le ṭhio dih hna usih, hlo dih hna usih ti maw an duhnak si ko hnga maw? A si lo si le Mara ram a simi paoh hi kanmah nih kan kut cungah um dih seh ti khi maw an i tin deuhmi maw si hnga maw zei khi si hnga te kha fiang chinchin deuh in van chim awk ṭha hnga maw tiah. Si. Kanmah Mara ram MDF lawng hi si lo i CB ah aa telmi pawl hi an khuaruatmi hi tlawmpal te ka van chim tuan hna lai. An ruatmi hi aa lo pa nawn cio i a ṭhat deuhmi an um le a zual deuhmi an um ve. Anmah CB chungah hi mu phuruk ah hin. E an phuruk ning te hin ṭha tein van ngai tuah u law ka bia hi. Annih hi mipi hi an zum ti lo. Mipi aana an neih ahcun kannih hi lu kan ṭuan kho lai lo ti an i fiang tuk. Khati ah khan hi hna hi cu mipi nih hin tawlrelmi a si ahcun kanmah hi kan um kho lai lo. Cucaah letne in hriamnam in thazaang in Cheinchong lawnglawng ah hin uk lawnglawng ah ana simpung sa kan uk lawnglawng ah kan him lai ti kha an fiang. Cucu AA style zong a si. AA khi nan theih ding ah communist style a hman. Communist style ti cu annih cu a cautia ka party sin hi thuat anmah an thi le an thi lai an thi lo si le kanmah kan thi lai a ti ko kha. Eh bada bia ah anmah zong nan chim ko kha. Anmah an lo si le an lo lai kanmah kan lo si le kan lo lai ti hin a kalmi an si. Mipi kha an i bochan ti lo tinak kan si cu. E kanmah Chinland Council ah aa telmi paoh hi mipi hi kan zumh. Mipi nih hi kan tawlrel lai i mipi an duh ning kan kal lai ti kha Chinland Council member pawl nih kan zumh. Anmah an zum ti lo. Kan hriamnam kan thanza a cak ahcun an ti. E a hlan ah anmah CB pa zong nih chim cang kha Peter Sote nih chim kha. E e kan i kom mi ah a pathumnak ah ce ti. Chinland Council nih a kan tei kho lo nak ding ah AA kan i aumi si e ti cang cu khakha a fiang pu ka chim cang ka mu. Chinland Council nih a kan tei kho lo nak ding ah AA kan i pahmi si a ti cang khakha nan i fiang ding si. Cucaah AA zong nih cun amah caah a rawl ei a ti ding na ding ah le a chawlhawt a chawlhawt nak ding ah le sipuazi a tuah nak ding ah le caah khan CB zong kha a herh tuk ve. A herh tuk ve tikah an ṭanṭi kan ti lai cu. Kannih kha cu a co ti ah in khan kan tuah lengmang ko lai. Cucaah Lailenpi kha kan lak i mah Lailenpi kan lak hnu ah khan hnachuahnak tampi khan nei tikah Lailenpi zong ah khin ka chim cang kha kanmah supporter lawng te an si tikah hi he si kho ti lai lo. Cucaah AA zong nih khan kan lancawng hi a si kho lai lo Mara ram i lu chuahmi hi. Cucaah hi hi cu MDF hi ka bawm ah ṭha lai a ti ve mi si cu. E a hlan ah atu i MLA a um cang lai cu. MLA ti cu Mizoram ah Hluttaw mah kha si mu. Ke Hram Ho nih a aw a chuahmi kha nan thei ko lai kha. Messenger i anmah meeting an tuahnak ah Zoom i a kuatmi kha ve masalai a aw kha nan ngai ko lai kha Mara holh i. Zeidah chim ti si ahcun CNA te pawl, Lautu te pawl, Zotum te pawl kan tei khawhnak ding ah cu e ti. Anmah kan tei khawhnak ding ah cun CDM Mara khi vei tha di lawlaw a hau e ti a hmasa bik ah. Cucaah MNF pawl nih an biakam bantuk tein a ti MNF chan lio cu a ti ram hi a biapi i minung hi cu a biapi lo minung hi cu kan rak chuah lai i vei kan thi lai i ram tu hi a biapi cucaah na pa a si le na nu hi kanmah kan i timmi a ti a tling la ahcun na thah ngam lai maw ti bia na kam he ti cucaah Mara CDF hi kan thah dih lawnglawng ah a nga lai e ti cu a kan ṭi lai e ti a dang pawl zong nih khakha na timnak si a tlamtling lo tu tiang hin a tlamtling lai lo hmailei tiang a tlamtling lai lo khakha na pal bik nak kha si cucaah ni khi van chim rih ka duh mi cu MDF MATC council pawl khi puimpui ling ka chim lai ah ram a ṭhat lio kha si selaw chungṭuan hna chia lo ding lawng te an si mi hrokhrawl mi lih hrokhrawl chimmi mi nih zei an rel lomi pawl khi an si kan hna nih cun mipi nih khi thim hna u ti siat an thim lai lo anmah kha council an ṭuan kho lai lo kha kha an i fiang tuk ruangah pei anmah chung lila ah khan te kan hnulei kha zongling ah kan hnulei kha ngila khampi kan tuan ti hoi le min pawl kha an hlen hoi hna i ram chung i mi zong minung zong khan kal i anmah an duhmi thim khawhnak ding ah khan he chia an i timtuah. Atu i an chimmi Khau-song a ṭuanmi Asila te pawl, Ngui te pawl, cun khi ah Ronu te pawl, annih pawl khi Bilkhei te pawl khi kan ṭuanter ti lai lo. Zu ding sa ei an si. Annih pawl khi mi hrokhrawl an si. Cucaah ṭha tein kanmah kan duhmi kan thim khawhnak ding ah an ti le an va kal le an duhmi cu anmah a hlan i a rak ṭuanmi sizatha aa timi a min ahcun ke sailo aa ti mu an au ka ṭha kha thim ti lo i zuekau puai kha li le hrawhrawl kha an tuah le an au ka ṭha pi cu an thlak ko cu kha khong song kha an cu cu ti kha khi bantuk luala minung nan si tikah khin mipi kha an zum ti lo an zum ti lo tikah cun an ralkap pawl khi hlen le biadik lo chim i hramhram in khan hman i mi khan tuk tawnmi kha si. Cucaah Lailenpi hna kha kan kiar lo ahcun mu kan i kah taktak lai i Lailenpi kha voi hnih a rawk lai. Voi hnih a rawk lai tikah khan a si kho lai lo. Cucaah kha AA thazaang i bochan nih khan an rak kaimi si kha Lailenpi zong kha. Khal anmah nih an cawnpiakmi cu as CNA le CDF Mara le Chinland Council nih Mara ram MDF camp-pi cu a kan lak eh a kan ṭhawl eh cu ruangah kan lehrulh eh an ti lila hrawkhrol lawng te si. Mah hlan ah kha zeidah a cang ti kha mipi nan thei hau. Ha kan i rem cang lai kanmah lai lenpi ah kan um cang khati ah khan ah remnak kan tuah lai i Mara ram cu kan uk ṭi lai a kan ti le e kan ti khati a thaizin bak ah a kan hlen hoi le CNA le kanmah CDM Mara kan umnak ah kha a kan hlen i kanmah cu zeihmah kan ready ti lo a thaizin bak ah ve remnak remdainak pastor te he kan tuah lai kan ti lo ah a kan kal hnawh hoi le a kan ka tha hoi ko cu a kan ka tha i CNA pakhat a thi kha kanmah Lailenpi pa CDM Mara pakhat a thi kha ma ruangah rong ho kha CNA Chinland Council meeting kan tuah i ah hi cu MDF pawl le AA thil tuah hi cu a kan hlen lengmang ko lai. Tha viar hi a kan tim ko. Dainak kan tuah lai kan ti lai kan tlai lai. Dainak kan tuah lai kan ti lai kan ka tha lai cucaah a si kho lo kan ti. An khempi kha pakua ummi kha van ṭhawpia i mah lio ah kan i timmi cu atu tiang hin CDM Mara pawl an lung a dam lomi cu mah lio i Chinland Council an policy kha MDF caah han caah kai lo eh Chinland Council nih a policy chiahmi cu MDF pawl khi va tha dih ding si lo i an vai khi a thong te kan van thawn hna lai i kan ṭhawl lai ti kha si mah lio ah khan tlaih dih ding a si eh atu tiang CDM Mara pawl an ti lengmang Cucaah CC pawl hi an lungsau tuk le an thinlung hi a ṭha tuk le dong MDF caah hin cun zeihmah ṭhahnem lo an ti. Kanmah nih lungṭha te kan tuah lengmang lai, anmah nih khan lile hrawhhrawl kan tuah lengmang lai i mah lio ah khan tlai dih usila di ko mi kha a ṭhawl te kan van ṭhawl te atu cu a kan thah a kan kai hnawh ṭhan mi si ee ti zong kha kanmah CDM Mara pawl zong hi vei CNF CNA le Chinland Council chung zong khan a cen na lo na tampi um. Cucaah kan unau kan ti na hi MDF pawl khawngsong pawl hi mi hrokhrawl lawng te zan si le atu hi cu a nga ti lo. Cucaah hi hna pawl an hruai rih ko ahcun an ralkap pawl hi Thil ṭhalo an tuah te lengmang ko lai. A tuk zong kan tuk lengmang ko lai. Ka ka si ralkap ti cu a meinak kha hmuh an ti tikah khan kal an ti ahcun kal cang sta. A zam khomi khan zam lai, a zam kho lomi kha kan tukter lai i an thi lai, kan thi lai. Cucaah Lailenpi kongkau he aa pat temi van pel ka zul duhmi kha atu sau deuh ka van chimmi kha si. Hi hna pawl thil tuah hi cu EA bochan nih hin mu nan tuah lengmang ko lai. An nih cun ti ko, AA tangah hi um hi a ṭha deuh eh. Atu a CNN hai hi zei huaha an si lo eh. Mi hrokhrawl an si an ti lengmang. Mipi khi an hlen lengmang. Nate mipi nih kha tu cu an thei pah cuahmah ko cang i an zum thei ti lo, an zum ti lo ti kha thei ding a hau. Cucaah an i tinh bikmi cu ah kan hnulei zong kha an chim ko kha khuami pawl cu ram an nei lo. Kanmah Mara le Zakhain hi kan uk lai ti bantuk kha thil ṭhalo khan tuah lengmang. Cun hi ka le a hlan te khan ni cu ah ka fapa Van Lian Thang zong nih chim ko kha a hlan te ah cu aa timmi cu an ti lungcuipi ban ka chim ko. Kan tei kho lai lo ralkap hi cu sian vai Myaung Hlaing ralkap kan tei kho lai lo ruangah hin Pu Ngun Cung Lian han um le anmah he vai khi i chawn biak i Mara hi ti i Zakhan hi i phone i ti luklak te khan an ruah i cucu vai Chin mipi hi an zum ti lo. Cun Mara mipi zong an zum lo. An hlen khawhmi khan hlen lai, an hlen khawh lomi kha cu vai hriamnam in khan a cian in kan in uk lai, dai u. Ti ṭi an nung taktak si hi MDF pawl hi. Cucaah tu hi cun mipi zong nih an ṭho khan ti lo. A hlam bantuk an ṭho khan ti lo. India Mara ram lei i ummi upa pawl zong nih an ṭho khan ti lo. Tam deuh nih mu an ṭho khan ti lo. A hlam kha cu an hlen khawhmi khan hlen atu cu an hlen khawh ti lomi khan tam tuk tikah khan ca van rau deuh van rau deuh i an thil tuahmi cu minung nih khan rak thei dih cang i hmailei zong ah annih hi cu an ralkap pawl hi cu an sual lo an upa pawl hrimhrim hi mi ṭhalo an si tikah Mara ram ah hin thil ṭhalo an tuah lengmang ko lai Chinpi nih zong he thil ṭhalo an tuah lengmang ko lai CNO CNDF pawl i khongsong pawl he zeihmah an i dannak um lo cucaah nausoni ko van chopa cang ning law hi hnu ahcun ka rian aa man ti lo i chuah zong kan chuah tak cang lai avei meeting kan nei tikah khan CNO CNDF le MDF le MATC ai timi pawl lutlai pawl hi cu ee mi hrokhrawl pawl an si an chung an thinlung zong ah Pathian um ti lo Pathian ti khan chim cu khong le si zum ti hlah u mu cucaah hi hna pawl hi cu thil ṭhalo hi an tuah lengmang ko lai ee ti kha mipi sinah ngakchia bantuk a donghnak van chim lawlaw ko ni lo kai lawm. A ṭha tuk ṭha tuk na lawm lawm tuk si si. Ka pu Mawi na aw na mi awi kha pu Mawi na aw te kha. Aya ka tar ka tar lung aa pah ve ko cang hi. Voi ah a ṭha tuk siaherh tukmi hal nan duhmi tete um si le ran deuh na van hal ta u law cucun anih hi meeting nei ding si cang caah khan kan chuah tak lai i. Update ka tuah ta la. Request okay. Oh, update van tuah ta, update van tuah ta, cun pucung te nih. Update ka van tuah ta la mu. Uh, Pa Ral Lian Ṭhio, Lungzarh nih CDF Mara dirkamhnak ca dollar 100 cun uh, Henry Tlangpi Melbourne ummi nih uh, kan vice chairman Salai Bawi Kung fak nak ah dollar 100 ah laksawng an chuah si ka kan i lawm kan i lawm tuk hi bantuk tete in kan khual lian hna laksawng te nan van pek hna hin kanmah zong kan hmai a hngal kan lung ai lawm kha kan i lawm tuk. Keimah zong pakhat te pakhat te Thawng Cin Cin Zah sin khan zala 50 CDF Mara Mara dirkamnak ca khan a ti i 50 tu kha hika atu i kan speaker Salai Bawi Kung amah lapak ti nak ca khan a van ti le kha kha si kan i lawm taktak. Cucun tuan deuh ka chimmi ve ah khan hramnawl tlangrua cucun sang sang bik ka timi kha cheukhat cu nan min kha phundang deuh khin a rak lut a rak lut tawn le sang cung bik belhar a si dawr sawng van thawhmi kha tite kha ka van rem ṭhan duh. Tei van bek piak ta hna usih kan i lawm tuk atu bantuk caan tete kut van samhmi hi lunglawmh lo awk ṭha hrim lo kan i lawm. Pakah pacung te van tenh colh ko ne van Hello, siselaw hika hin kan kan pu bawi kan pu bawi bawi kong kha ve ah atu lio ah aho paoh nih kan chim lengmang nangmah bantuk i Pathian a ṭihmi diknak te he bia chim i ralṭha te i a kan kalpi ngammi kha tu lio te kan miphun ah kan in herh bik hna lio caan si. Atu lio ah media kip le vei kip ah a si lo ning le lih le hraphol rum lo thil tampi um tawn tikah hin kan mipi zaran cu hi lungmawng viar in kan tuah. Le hihi nangmah hna hi silole Chinland Council lei in maw zarhkhat voikhat tal hi cu vaurawng ah caan kan hman piak kho law atu bantukin thawngpang dik hi mipi sinah hong kan theihter kho law ti kha request tuah zong kan duh ngai. Cun ralṭha tein khi bia va huhphenh len zong hau lo. I atu lio ah cun ngaite ti si ahcun thisen pek lio caan ah atu bantuk ralṭha tein nangmah bantuk chim hi kan herh caah hin hihi nangmah hna le bang hi si kho seh law zarhkhat voikhat tal hi cu rak lang tawn law caan tampi nan neih lo hmanh ah kan mipi chungin khi kan i laklawhmi biahmaan le biahmaan lo kan theih khawh lomi pawl vialte hi tu bantuk te khin thil sining te hong kan chim kho tawn u law kha khan mipi khuaruah ning hi hmaan ngai hnga. Culo ahcun atu hi kan nu le kan pa khuaruat kho lo le bang cu zei bia dah kan zumh la ti kan theih ti lo caah khan cu zawn te cu nangmah lei kam hna in Chinland Council lei kam hna nih bantuk kong hi nan ruah ciami um maw? Cun Vaurawng tlang hna na tu bantuk te hi zarh khat voi khat hna update hong kan tuah kho tuan lo biahmaan pawl hi tuah awk ṭha lai maw te kha kan in hal ta la kai lo. Pu Mawi pakhat te bia ka hal ta la. Khoi na an van tial mi te mu. Se kan vice chairman kha CDF Mara cu CC chungtel an si ko ah khatluk in thawng le pang a um ko bu ah khan zei ruang ah dah Chinland ralkap CNA an si zongah a dang zong nih nan kal hnawh hna lo nan bawmh hna lo timi kha tuanpi van mi si makhate kha. Seh, a hmaan. An atu i kan boruak hi kanmah CDF Mara kha MDF le AA phone nih a kan kal hnawhmi a si. CB an i tel ti ka zum lo. Cun CB zong kha MDF ṭukṭak hna, CNO, CNO CNF hna ṭukṭak hna thil ṭhalo an tuahmi ah hin i tel hlah u ti kha CB pawl zong a sawm kan duh hna, a ṭha lo. Banabia ah kanmah CDM Mara thil ṭhalo kan tuah ahcun Chinland Council zong nih rak kan bawm hlah u aw. Cucu a hmaanmi si. I thil ṭha kan tuah ahcun na kan bawm a hau i ti zong kha van chim ka duh i lawlaw se cu kanmah kha vei kan khukhan ko, kan khukhan thluahmah i Chinland Council kan kal ti ahcun annih kha a cu e kha ba nge an ti hoi lai i cucaah hihi cu lawlaw se hi cu kanmah nih khukhan ko usih. CC le CB ral i tuk ti kha cu zeipi si lo zong ah khan ke mi sin ah khan a dangpi khan a thei huaha lomi nih khan an ruah lai i cucaah CC cu kan i tel lonak kha si ko ti kha a van chim ka duh. Anmah lei tu kha an i tel ahcun kan i tel ve ko lai. Kha kha si. E anmah AA hna zong hi tampi in an rak chap ahcun CNA zong hi a chap ko lai, a ra ve ko lai. Kha kha cu MDF hi cu Pathian nih ve kan dawt kan dawt selaw an ralkap pawl hi ngaingai ti ahcun kanmah kan tuk duk ding hi an si lo. Anmah kawngsong pawl nih hramhram i an forh ruangah le AA pawl hi an thlen ruangah le AA ruangah hi anmah MDF kawngsong pawl ruang hi a si ko ruangah kanmah CDM Mara nih khan ve her chet i sitan leika le kan ṭhuat thluahmah ko. Le kan thi le kan lo ve hliam kan tuar ti te hna hi hmailei zong cu a um khomi si. A kan tuk ri ahcun mu natein nau an so ko cang ahcun zeihmanh um lai lo i hi te hin kan dai ko lai. MDF ralkap pawl zong kha hlan ah Mara holh in ka chim hna. Nan u le bia he ngai hlah u. A herh lomi mah unau le va kal hnuai va ka hna hi Pathian duhmi si lo. Cucaah an bia ka ngai hlah u ti zong kha for kan duh ka duh hna. I anmah AA le CB pawl an thil tuahmi zeidah a cang lai ti cu kan thei rih lo. Cucaah AA hna hi tampi an rak kai rih ahcun CNA zong cu a ti ṭheuṭheu ding kha si ko. Cucaah CC min ti te hna hi cu ee lolo se hi cu a a herh rih lo ruang ee kan ti nak kha si. Mi mipi hna zong kha vei nan lungdong hlah seh. Hi hna pawl hi cu a hlan ah ka chim cang. CDA Mara kan ṭhawng ruangah si lai lo. Thil ṭhalo a tuahmi pawl cu kanmah nih Pathian nih kan bawmh lai i kan tei ko lai ti kha van chim ka duhmi si kai lawm. A si ahcun cu vial siseh law ka rian aa man lo ruangah vei kan chuah tak hna lai i CDF Mara caah phaisa a thawhmi le keimah pumpak ca zong ah siseh nan tuahmi thil hi Pathian nih a thei i Pathian thluachuah pe khotu nih thluachuah in pe ko hna seh ti kha a donghnak ah van chim. Varong zong hmailei cu kan in ṭhupi lengmang ko lai. Na chimmi cam hman tuk kan supporter nan si. Kan dik lo ahcun CC zong hi nan dik lo rak kan ti pa ko ti zong kha donghnak ah van chim ka duh kai lawm. Kan i lawm tuk. Si. Tuzaan hi a van i meeting a neih caah kan chuah tak lai i tu zarh khat chungpi kan au lai caah khan tu zarh chung zong ah hin amah zong hi voi khat maw voi hnih maw a van ṭhu ṭhan te lai. Thaizan lei zong ah hin Salai Ceu Mang te ti bantuk le anmah CDF Mara lei hruaitu pawl cun anmah CDF Mara lei hlasatu pawl zong kha an rak ṭhu lai. I atu kan i chawn cuahmah i program kha zarhkhat chung caan khan anmah CDF Mara lei he khan ṭha tein kan hon tuahmi kan hon sersiam cangmi kha a um i amah Salai Pu Bawi Kung zong hi tu zarh chungah voikhat voi hnih a rak ṭhu ṭhan te lai. Asiahcun CDF Mara dirkamhnak kan hon ti tikah hin MDF va kahnak ti khi si lo cu CDF Mara thazaang ṭhawnternak ca ti khi si ko cu i kha bantuk tete kha zeihmanh khi mipi nih comment tete nan pek tik zongah khan hi zawn ah kan nih lungthian lonak kan nei lo ralṭha tein hi kong hi kan au ngam ko ti kha ka hon nolh ṭhan duh i kha asiahcun kanmah hi caan tawite tuzaan hi kan van thok zaan a si caah hin pucung te kha minute pahnih pathum hrawng tein a donghnak lei te ah caan van hmang ta law. Hello, moi kai lawm e. Tuan zong akhat ka van chim pah cang nain si tuzaan ah a kan zohmi kan mipi hna pakhat te nawl kan duhmi hna cu atu lio hi zei khom siah minung tampi kan hawile kan pasal ṭha kan nusal ṭha nunnak a liam a liam cang a liam cuahmah i hi lio caan ah dinfelnak te he ahopaoh kar hlan kan i zuam lai. Comment tete kan tial zong ah hin ahohmanh pakhat le pakhat khi zei kan ti la a si lo tukin i comment te hna biachia biakha te hna tial te hna zong hi i ralring hram hna usih ti zaangfah nawl kan duh hna. Cun kan miphun zong ah hin aho cio kan si zong ah kan chim kan rel zong siseh kan tialmi vialte thil ṭhalo kan tuahmi biachia kha vialte zong hi a ngaite ti si ahcun van ruat deuh hna usih ti ka duhmi cu nan cungah tlung cio lai nan tuhmi te nan zun cio lai. Cucaah cun a si lomi biadik lo te hna a chim i a hmaan lomi thil hetchet tiah a tuahmi zong hi a ngaite ti sin kan tuhmi kan zun cio lai. Nan tuhmi nan zun cio lai caah khan ahopaoh ralring hna usih. Cun kan pasal ṭha kan nusal ṭha ram le miphun caah nunnak a pe cuahmahmi hna upat hna usih zei kan ti hnga. Cucaah cun kannih nih kan tuah khawh tawk cu annih e kannih e ti bantuk hna hmanh khin atu lio ah kan ralhrang a simi SAC donghnak ah a si khawh chungin kan thazaang te thazaang a chuah khomi nih thazaang chuah hna usih law phaisa in kan nu le minung tampi kan pa le tampi upa cangmi hna nih hetchet tiah thla an cam ve rawl in thla an cam ve an ti khawh tawk an nih tuanvo an lak ve rian a tuan komi mino a si rihmi hna nih kan si khawh chungin ramdang i ummi ram ṭhangcho ram ṭha i ummi paoh nih a si khawh chungin phaisa thazaang chuah ve hna usih law cun kan miphun Chin miphun minung tlawmte a si komi ah hin ahohmanh hi kan chiatnak han chat ti vai chim len le vai valh pamh te hna zong hi ahohmanh i sum cio hna usih law zeitindah kan lung ai rual lai zeitindah kar kan hlan ṭi lai ti te tu hi fak deuh in ruat hna usih law comment tete zong ah hin thil nan theih tuk lem lomi hi cu i comment lo tete in um law vaurawng kong te hna zong theih nan duhmi si ahcun kanmah pumpak zeitik poah nan kan chawnh khawh zeitik poah ah text message zong nan kan kuat khawh. Cu bantuk cun thil hmaan, thil dik tete kha i chim hna usih. Bia ṭhalo, bia chiakha ti bantuk chim tete hi comment chia ti bantuk hi i sum hram hna usih. Midang cung i lungfahnak a tuahmi hi hmailei ahcun kanmah nih kan zun ding lawng te si lai caah khan khate kha i ralring cio hram hna usih ti kha zaangfah ka van in nawl hna. Tuzan cu khuavial kha chim khawh tawk si ko si law, khuamawi kai lawm. Kan i lawm. Dr. Bawi te donghnak lei te van tenh ta na duhmi maw caan donghnak lei kan kal lai. Hello, ka lawm. Si si tunai pu cung te van chimmi kha ka van i hrawm ngai. Le kanmah vaurawng zong hi a si khawh chung in kan i ralring ve ko nain hi bia cu chim tikah khan khi a ngaitu le kap khan mah le duhning paoh khan na ngaih khawh cio kha a si i khakha tampi kha a va hoih kho le kha tikah khan Khuacaan ah cun vaurawng zong hi kan au maw ṭha deuh kan au lo ti hna khi keimah pumpak hna cun ka, ka ruat tawn. Asinain kan dothlennak cu mipi thazaang loin dothlennak hi tei khawh ding phun a si lo caah khan mipi thazaang kha uh, biatak tein khi dothlennak kong a ruat liam lomi pawl hna kha heh chat ti ruahter ve uh, an thinlung ah uh, ṭhangh ve kan hauh tikah khan hi bantuk motivate van tuah kha van hau ve i uh, cu tikah hiti kan kan ki kanmah zong hi i hnek bu te khan hi hi tiang tiang hin kan au peng ve mi kha a si i uh, khua hngalmi nih tampi thazaang nan chuahmi thawngin tampi rian cu ai ṭuan ko. Asinain atu bantukin kan boruak hi phundang ngai khan a van kal cang tikah hin atu ah hin comment chia ti bantuk negative lei i catial le comment pek le biachim hi cu a si khawh cung cun hrial hna u sih law a bikin nunnak a pe cangmi hna mithmai zoh tein i comment chia tial le kha bantuk negative lei bia kha cu hrial hram hna usih ti hi cu kan duh bak ko. Tlangau mi zong hi comment chia nih hin tha tampi kan tha a kan chiatter i bantuk a si ahcun kan um sawsawh man khi a ṭha deuh ti zong kha kan ruah caan khi a tampi le ral hi tei lo a ṭha lomi do or die timi hi miphun karlak mah unau karlak ah an chimmi kha si lo. Kan ral ralhrang hna sin lawng kan chimmi si. Cucaah cun hi kan cawl lo ahcun kan thi thu phah ko lai te timi kha a si. Le atu le bang ahcun ka van theih hruap mi ah hin mi cheukhat cu an lung a dong cang tu ah hin an lung a dong bak cang le kan ton paoh tong cang ko si a si kho ti lo. A kan uktu paoh nih hin hong kan uk hna selaw ki siram zalong deuh kan umnak hnga tu hi ti i khua a ruatmi kha kan theih pah lengmang cang hna. Mipi hi an lungdong cang. Cu ruang cun tuan tuan deuh i iang zong an van sakmi tuarh lo sut pom timi kha tuarh lo sut pom timi kha tu hi kan phan cuahmah. A ruang cu atu lio kan dirhmun kan ton cuahmah mi ruang an a si. Cu ruangah cun aho paoh thlachiat ruat in i biatak tein a tangmi kan nenaw i khawm hna usih law ṭangṭual mal rih ko hna usih thlacamnak he ti kha ka chim khawhmi si ko seh. Kai lawm Pu Mawi. Kan i lawm Dr. Bawi. Tuzaan ah a rak kan zohtu mizapi nan cungah kan i lawm. Kan u le kan pa le nih an kan chimh bantukin vaurawng a thar in kan hong par ṭhan lai i patak tein ṭan kan la ṭhan lai. Mipi hna hmunkhat ah kan dir ṭhan a hau. A ṭha lomi cu a ṭha lo kan ti ngam lai, a dikmi a dik tiah kan ti ngam lai i diknak lei poah ah kan ṭang lai. Cun comment tete ah a chia mi nan kan pek hetchet tiah zuding zurit saba bu zong in comment a ṭialmi te zong kha nan um i hi bantuk tete hi a si khawh chungin ṭhinh khawh i zuam hna usih. Aho cio paoh mi palh kan si kho, mi tlamtling lo kan si kho, mi thiam lo kan si kho. A si khawh chungin kan ti khawhnak ṭha bik tu i zuam in kan miphun dothlennak caah thazaang kan chuah ṭhan lai. Thaizan kan hung chuak ṭhan lai. Zarhkhat ah niruk zan lawng hi kan i din cang lai i nikhat ni in ninga ni tiang ninga zan tiang kan ṭhu lai. Niruk zan kan i din lai. India lei Kawlram lei a si ahcun zarhpini zing kha a va si. Cun kanmah lei zarhpini zan in kan ṭhu ṭhan lai i a hlannak hmanh in caan tam deuh in kan ṭhu lai i miphun dothlen caah kan ram dothlennak caah thazaang a tu in kan chuah cang lai ti kha a donghnak bik ah thawngthanhnak in ka bia ka donghter. Nan dihlak a kan zohtu vialte nan dihlak mangṭha u. Thaizan ah kan i tong ṭhan hna lai. Bye bye u. Update ka tuah ta lai. Eh, update na nei ti. Okay. Ka lai. Ah. Si. Uh, Pi Fartiak Cungcung nu Brisbane in uh, an khua Buanlung si. Uh, CDF Mara kan ralkap hna ca tiah dollar 100 update ka van tuah khawhmi si. Kha a donghnak kut bek kan i lawm tuk mu kut bek ngak khe. Kan i lawm tuk. Hai zan ah kut put he rak kan chuah hnawh ṭhan u. Bye bye. Bye.